Ha llegado el turno de instalar la cámara deportiva en nuestro casco. Para ello vamos a utilizar una cámara con su funda acuática para que vaya protegida por si nos saltase algo que no estropee la lente. En este caso es una SJ5000 y el soporte que vamos a utilizar es este. Va con estas correas que vamos a tener que pasar por aquí. Tiene la ventaja de que no la podemos poner, lo podemos poner y quitar cuando queramos, y la desventaja de que la visera nunca va a cerrar del todo, porque al apoyar aquí van a estar las correas y no le va a dejar cerrar. Vamos a montarlo. Para montarlo yo creo que es más fácil ponerlo por dentro, meter las correas por su sitio cerrarla pero sin apretar y ya una vez lo tenemos colocado nos lo llevamos a su sitio y entonces ya es cuando tensamos desde dentro y vamos apretando un poquito cada una. Lo vamos colocando donde queremos que se quede y vamos aproximando para luego ya dar un apretón final. Cuando ya lo tenemos colocado en la zona que queremos, simplemente con una mano cogemos la correa a la par que abrimos y tiramos con fuerza. Vamos a apartar el micro. Y una vez la tenemos tensa, cerramos el sistema. Comprobamos que esté donde queremos. Y hacemos lo mismo con la otra correa. Y esto ya queda bastante fuerte. Ya tenemos el soporte en su sitio. Ya únicamente nos queda colocar la funda de la cámara en su lugar y meterle el pasador roscado. Esto sería todo. Tened en cuenta que si vuestra moto es deportiva, tendréis que apuntar con la cámara un poquito más hacia arriba para compensarlo. Por lo demás, ya tenemos el casco listo, a falta de poner la visera, con su intercomunicador y su cámara deportiva. Espero que os haya gustado, sobre todo espero que os sea útil. Si es así, por favor, dejaos un like. Y si queréis estar al tanto de todo lo que ocurre en el canal, suscribíos. Muchas gracias por estar aquí. Hasta la próxima.